Pengiriman hari ini ya guys. Sekarang lagi cek ban sama klakson. Kebetulan tadi sempat dilihat itu kondisi anginnya itu berkurang, kayak kempes gitu loh. Jadi muatannya ya terlalu banyak. Jadi kita mampir ke bengkel untuk mengecek kondisi ban dan kondisi klakson. Jadi isi angin guys, isi angin di bengkel biar apa ya, ya bagus hasilnya.